Kanalera ongi etorri goizeko zuzeneko honetara, Total War Warhammer honetara, eta hasiko gara kanpaina berri bat, apur bat jakiteko nolakoa den Repans de Lyonis kanpaina hori, eta horretarako kanpaina berria ojo, el vórtice I fight for the greater good. eta principios Repans de Lyonis jolastuko du Arabian, egongo dira Bretonia runitate eta fakzio asko gure inguruan, gero ere kontuan hartu behar da basetxeetan lan egiten duten pertsonak hori ekonomiari minazuekin diesaio kelako, eta fakzioaren efektuak. Gehiru kontrola probintzia guztiei. 150 gutxiago mantenimenduan eroi guztientzat. Defentsa eskuz esku gehi sortzi, saldun ibiltariei. Diplomaziak, ken laro gehi, konde vampiroak, vampiro kosta eta errege funerei. Repans entzten da saldunaren botoarekin eta grialaren boto bilatzailearekin, ez eta horrez jarri. Gehiamar saldunei, resistentzia fisikoa 105 landetxetako langilei, gehi 5 liderazgoan langilei eta dontzeiaren dama, eta unitate estrak eskutulariak, saldun ibilkariak eta erreinuko saldunak, beraz, aurrera goaz. Eta kanpaina ongi hasteko uste dut, ez hildakoen konta zibarko dugula kanpaina zirraragarri hau. Baina, bueno, saiatuko gara alik eta hobekien egiten betiko moduan. Eta karga irudia betiko lez nahiko geldoak direla ikus dezakezue. Baina, bueno,
In the lady's name, I have sailed across perilous seas to these distant lands, far from Bretonnian soil. The danger here is imminent. Wretched armies of the undead shamble across nearby scorched sands, led by their twisted vampire overlords. They must be destroyed. Across the Great Desert is a most unholy landmark, a pyramid blacker than night, harboring an ancient, powerful evil. Fate may compel me to end its malevolent taint once and for all. We once had a shared purpose in these lands with the unchivalrous men of the Empire. Now they sit in one of the last Imperial vestiges of the Knights of Old, with unclear intentions. The foul Dark Lord Arkan the Black terrorizes our nearby brethren. The Lich King is a dire threat to us all. Our help may be needed to vanquish him. The Lady wills that these lands be purified of the undead menace that blights it. Thus, we will litter the sands with the black, charred corpses of our defeated foes. Onwards for the Lady! Vale. The Lady guides me far from Lyonesse. A light, a beacon of hope and honor in an arid land of death. Let the people of these lands know my name. Vale. Lehenengo. Gau, bigarrena, Henry Erraldoia. Noble son of Bretonia, Ona. The Lyonesse! true knight of Bretonia. My legend inspires. Yes, ready! No zer dau. Joango I gara pray erasora. for cooler climes. Nekrofagoak, tumuletako guardia, espektroak. Jokatuko dugu. Draw your weapons! Show Eta horrela unitate berriak ere ikusten ditugu. Estrioga ez dago, hermano, ondo jakitea. Baina, bueno, esildakoen kontra borroka egitea ez da bat ere erraza, baina, bueno, gutxien ezago armadura gutxi dauka. Orduan. Jarriko gara alde honetan hobeto. Trebutxeta. Agian hemen. Eta agian hemen heltzen gara. Ez jarriko du apur eta aurrerako lehenengo momentutik tiro egiten hasteko hemen. Heltzen gara. Ez. Apur bat. Aurrerago. Bueno, hor. Questing knight! Saldunak hemen.
Lantzariak alde horretan, frankoetatik eraso egiteko eta orduan apur bat atzerago. Men of Bretonia! Zuek hor. What orders? Ready for battle! Zuek jarri hor eta labardariak hemen. We serve our liege! Hor, zuek. Gaur hauek babesteko, zuek hor. We serve the lady! Eta zuek. Repulse the Leones! Aurrera, hasiko da batalla. The Leones! Zeratuko gara batzuk erditik kentzen. I move! Moving out! Ez, geldi. Repulse the Leones! As commanded! Mutiko sarete. Justice awaits! I will go! Yes, now! Mugitu gara apur bat aurrerago. Men at arms! Zuek ere apur bat Doing your aurrera bidding! gian hor. Questing knights! The lion's will! Clear out! Loaded and ready! We serve the king! Spearmen at arms! Trebuchet ready! A ver. For my liege! Venga ya. Spearmen at arms! Quickly, lads! Stop! Repulse the Leones! We go! As ordered! Joder, es bueno Arancha. A ver. Sube casi tiro egiten. Pull men to war! Repulse the Leones! The lady's fury! No hesitation! At once! As ordered! The lady's fury! Hold steady! Command me! I move! No hesitation! The lady's fury! You of Hall!
Give the order! Justice awaits! At once! We go! As Por commanded! Ortic. I will go! No viene. For the lady! Chevaliers, ready! Yes, now! The lady's fury! We go! Venga. As ordered! I move! Yes, now! At once! No hesitation! Smash up! Bretonians attack! We serve the king! The lady's sword! To battle! Archers, aye! Direct my blade! Stick 'em good! We serve our liege! Honor the lady! Squires! Peasant woman! Repulse the Lyonnais! Questing knights! As you say! Ready to fire! To war! Ready for orders! My lord! Loose! Loose! My lord! Quick now! Awaiting order! For the king! The lady wills it! For Bretonia! At speed! Immediately! Fire! Yes! We obey! Attack! Questing knight! We fight for Bretonia! Yes! Fill him with holes! Spearmen at arms! Flag it! Paladin of Bretonia! We serve the king! Spearmen at arms! Veil trebuchet! Bowmen ready! For the Grail! Knights of the Ring! Peasant bowmen! Spearmen at arms! Repulse the Lyonnais! Os lau iru bi bat. Now! You are done! We are ready! Defenders of the realm! Immediately! My lord! Fire! Draw! Loose! For honor! Squires! Protect Bretonia! Honor and glory! Peasant bowmen! Run, man! Knights of the Ring! Moving a base! Post haste! At speed! Hastily! At once! Swiftly! Repulse the Lyonnais!
Charge! Cool, men! Have at 'em! Knights of the Ring! Take the ground! Vale, ha sido desgastea. Swiftly! Asko sufritu dugu gainera. Batalla hau ja geurea da. Vale. Tropak berreskuratu behar ditugu, beraz, errebestezimendua jarri beharko dugu. Baina, bueno. Bueno, berroita meretxo garri galdu ditugu, ez da asko, baina, bueno. This is a mercy. All for the lady. In Bretonia's name. A ver. This victory is just one step. Nine. The lady calls me. No. Draw your way. With the lady's strength. Hau alde batetik eta hemendik. Vale, a ver, diplomacia. Valiant lord. Welcome, friends. Let's hope we can... Never! Protector of the realm. Welcome to fair Bretonia. Now...
Oraingo hori behar dugu. Justice is swift and divine. Orain txanda pasa. Orain Martekera joan behar gara. Zuzenean gainera. Gainera hor burnia daukagu eta burnia oso garrantzitsua da. The lady's blessing flows in us. Vale. Cease. De Leon! Arroba goaz. The lady's justice! Irazteko aukerak ditugu. The lady is watching! May the lady... Vale. Take everything! My will is unmatched! Vale, misio hau lortuta. Corruption spreads before me, with Al-Haik at its heart. All shall be freed this day from its dark embrace, and the dead's endless march halted once and for all. Vale, horrela Zeharko zenuk. Vale, orduan Marteken. Ento... Shall we? Vale. Al-Jalik. Nengo dugun izango da. Jaitzi. Zuere agian. Setiorako. Eta txanda pasa. Vale. Erakit helduko garen. Speak honestly and swiftly, for the lady watches you. Ez da pentsatu ere. Bai, osea, ez naiz arriskatuko. Hor berdin zara. I am ready. Your word. Horra. Bretonians advance! Mapa mota. In Jokatuko the dugu. lady's name, prepare! Daukagun abantaia. Arkulariak ditugu, ez daukagun abantaia torreak min egin aldi gutela. Bueno, jartzen bagara gian eskinatxo batean, joan gaitezke pizkanaka unitateak desgastatzen. Baina, bueno, asko sufrituko dugula, nahiko argi dagoela esango nuke. Baina, bueno. A ver.
Hasteko jarriko ditugu. Questing knights! All knights! Awaiting orders! Knights errant! We are ready! Whole men! Escena que ven. Leones! ¿Qué es eso? Knights Se ve que le va ahí. Repulse the Cuidado. Leones! Horra askar. Horti mugitzen bagara ja, ez du garazorik izango. Venga, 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 venga. Men of Bretonia! Moving out! 'Tis an honor! Vale. Release! Hasi horrantza tiro egiten. A ver. Bretonians, attack! Peasant bowmen! Eitxarra, zuek oengiz geldu. Txaron. Tiro egin horra. For the king! The Lionheart will grace us with his will! Spearmen at arms! Clear out! Fight! Kill! Our lives depend on it! Break down that gate! Peasant bowmen! Stop! As you say! Ongora. Climbing! Going for! Zuek ere gora. Your word? Trebuchet crew!
Stay close, lad. Spearmen at arms! Up you go! Chevaliers, ready! Get climbing! Get climbing! Paladin of Bretonia! Spearmen at arms! Honor and duty! Vale, zu gelditu hor. Stop! Saiatu... Flat at 'em! Hero of Bretonia! The lady demands blood! Bowman! Aye! 'Tis an honor! Quick now! And get foul on them! For the lady! Repulse the Lyonnais! Battle ready! We are ready! At speed! Full tilt! You are done! Peasant bowman! Awaiting orders! Paladin of Bretonia! Direct my blade! I am your man! My blade is yours! Come on, lads! Get stuck in! The lady's sword! Your command! I seek glory! Victory is assured! To battle! Kill! Our lives depend on it! We serve our lead! Spearmen at arms! Yes, my lord! Yes! For the lady! Spearmen at arms! Peasant bowman! Yes, my lord! Come at 'em! Claro. What do you mean? At once! A ver. Knights errant! Vanquish them! Repulse the Lyonnais! We are ready! Command me! No, my strength! Person
Peasant bowmen! Hold and steady! Legendary paladin! Bows drawn! Stay put! Knights errant! Swiftly! I am prepared! Halt! Battle ready! Peasant bowmen! To war! I honor my vow. Vale. Bowmen! At once! The lady's command? I will go! Knights errant! With haste! To victory! Run! Hala. Vaya dugu. Vale. Hau da gure lehen helburua. A ver, suerte apur batekin nibelizio gara. A ver. Gauza gehiago dituzte hauek.
erditik kendu ahal izateko. Take everything! My will is unmatched! Vale. Vale. Pikutara. Vale. Orduan. Zer behar du orain? Azkundea. Aljalik. Hau jarri beharko dugu lehen bailen gauza onak egiteko. Eta a ver. Armored in welcome to fair Bretonia. Impudent well. You mewling fool. Vale. The Leoness! Hori alde batetik. My reputation precedes me. Firu, lehenengo nivela. For the wisdom of Valea. Lord of Bretonia. Venga, torri. Very well, if you insist. My axe thirsts for war. Maiori pikutara. Eta txanda pasa. Fellow Bretonians, you are welcome. What can we help you with? Vale. Pure of heart. Valiant lord. I go thither. Hau bigarren nivelera bere ala bale zu. In the lady's name! Igo esan nivelez. Armadura. Vale, orduan. What news? Guardian. Amarra. Armored in faith. As the lady wishes. A ver. Such heat. Zer Such beharko oppression. nuke. We will march later. Blessings of the lady be upon you. Do you know who I am? Vale. My strength and wisdom are yours. Eta zu kanpora eta zurengo zaitut behar. The lady calls me.
Man. Nekara rises from sand and stone. Anad? Well met, Knights of Bretonia. Yes, Vale. The sun pours down on us. De Leon! A ber, orain nora joan beharko ginateke. Misioak. Vale. She speaks, I listen. Guazen I cannot right horra. now. Vale. Txuti hor ditugunak. Bueno, ordenengo dugu txanda pasa. A ver. Réponse de Leon! Ojo, ahora. In Arantza. Bretonia's name! Firus. Galdera, Firusen. Hori hor. Vale, txaro. Valiant Lord. Welcome, friends. Let's hope we can come to an accommodation. If you insist. It's cruel. Txanda paso berriro. What is this? A place of past hope and wonder? Let the lady rebuild and Bueno, cleanse vale. here, so it is born anew. For the errantry war is now. That relentless heat. Yes, ready! I shall fight to the death. Vale, enigma bat.
mugitzen matar hona, esan izateke, hau... I pray for cooler climes. Oh. Edo hau hona... Uste dut hau dela. Hero of Bretonia, Ah, ba ez. Paladin of Bretonia. Noble son of Bretonia. As you order. Virus. Vale, bigarren nivela. Eta pentsatu ere. To Zoyard, men. Such oppression. Zu joan horra. Hai. Yes. I await. Time to march. Nango... Be watchful. Horrantza, bale. Txanda pasa. Neskamenak horregitan edutena. Hor zuzenean. For Bretonia. For justice. Do you know who I am? The laws of chivalry demand I hear you. Ah, vale. Ready. I require your all. Ready. And what can the Dawi do for you on this fine day? All right. Vale, orduan.
zuretzat hau. Txanda pasa berriro. Aukera askorik gehiago ez daukagu. Ai, hala. Batzera berriro. My will alone. All for the lady! It is night. Darkness comes. My bloodline calls. Everything dies. Bring me flesh to craft. Txanda pasa berriro. Geroak izango duzuen. Ja. For Bretonia, for the lady! With Bretonian fire! To battle then! Now, to battle! Arriskatuko. All for the lady! Martek. The lady calls me. Vale. Repans. Justice is swift and divine. Horra. Have heart! Is it time? Taking up positions! In the lady's name! Dorreak ditugu. Ez. Your words. Txanda pasa.
valor. Vale. Hau garrantzitsua da. Réponse de Leon! Honor before glory. Welcome, friends. Let's hope we can come to... I concur. Vale. The heat is cruel. Bentsat da pasa. Bentsat esildakoen kontra asko irasi dugu. Shall we? The lady's justice! A ver. Now! That relentless heat. Bentsat da pasa. A ver. Zuek ez egin hortik, Ez da pentsatu ere. Joango garen lagunari laguntzera. Can I assist? Bretonians! Claro, ez. To the fight! A ver. As you say. Esik egin. Koldarma darikatua. I pray for cooler climes. I am ready. Bueno, nantxo joan behar naiz. No, this cannot be. A ver. Kaka. Ia oso gertatzen den bi horien artean. Scry. A ver. May the lady... With the lady's strength. The sun pours down on us. For Bretonia, for the lady!
Paso. We must rest. The heat is cruel. She speaks, I listen. In the lady's name, prepare! Draw your weapon! In the name of the... Ah, yes! Orain bai. Victory! In the lady's name! Itxaron. I go! Eta honago gatoz. For justice! My faith in you wanes. Horrengo txandan ekiko dugu hori. Eta gara hau arrabatzen eta zuzeneko hor usten. Egia gertatzen den. Rakapt. Irasteko aukerak ditugu. Now, fight! Now, to battle! For Brit... Have heart! The lady guides us! My servant fails me. Show no fear! In the lady's name! Txanda pasa. May the lady... Vale. What was that? My will is unmatched! Vale. Helburua lortu du, baina ezin presiotara. Unitate asko galdu ditugu. Vale. Defensa. Can I assist? Weapons. Protector of the realm. My strength and wisdom are yours. Torri. Moving out. My reputation precedes me. Ceros. Galardoan. Blessings of the lady be upon you. Protector of the realm. In Lord, the
the lady's name? My strength and wisdom are yours. Lord and hero. Protector of the realm. Hala. Txanda pasa. Vale. I will indulge you. Horrelakorik ez dugu nahi. Do you know who I am? Blessings of the lady be upon you. Lord and hero. Réponse de Leon! Do you know who I am? Campora. Blessings of the lady be upon you. My reputation precedes me. The lady calls me. Echaron. Yes? Bueno, venga, tío, estelares ahí tuvo que dar. Vale. Hor. Txanda pasa. Sarrutzen dugun orain. Voy armado es echar todo. Vale. Honor before glory. She speaks, I listen. Lord. Bueno, laguno, utziko duk zuzenekoa hemen eta hurrengoan gehiagoa.